Tamali damya. Uh, breaking news. Today news is an interview news. We, the breaking news studios, is come to a studios of Mamina chicken. Mamina chicken is there's something like variety of soups and food and agriculture. So we are come to see what is agriculture in the chicken. Naawuni Dagbanli n-tɛha ya zuŋɔ dabisili ŋɔ ŋuna jaara ni ka ti zaŋ ti news maa zaŋ paana. Di mi kuli nyɛla ti yɛn kamani ka ti mini ti ma Amina pɔha ti yooi tiba n-nyɛ nya o duɣirila bindiri shɛŋa a mi kpɛri ni a bee n-nya ka irin ka duɣu bee irin kpanjo shɛŋa din gba ŋmanila ʒe bahi kamani binyɛra you understand ni yɛli shɛm maa. Di zuɣu chɛya ka ti paari n-dee nyɛ shɛli kam yi ni baŋ ni yɛri shɛm maa dama professor ka saha. Eh, assalamu alaikum be praise the Lord. Be hallelujah. Wa alaikum assalam wa oh. rahmatullah. Ah, maraba. Ah, ngwenya. Agom na biya. Tawa anu da, nkuli na agba bo. Ndamdala salam ba. Salam ba amba bi ŋubiri la, dim suɣuro. Ah, ani la de bi booni ni cabbage bee saladi. No ka dini n bala. Ti eh bi mo, boli ŋɔ. Salam vaɣa bo. Salam vaɣa. Ah, to n bi pɔha. That's why. Na, that's why. Na, ka tuma be wala. Alaafee beni. Eh, ni tooi sɔŋ a, n bi bɔhi gba. An tooi sɔŋ. Dibisolo, eh, n tɛha ti ku kpaai napɔŋ ka a yi ti mina pɔha ti yooi taba. Mhm. To a mi ŋun lee nyɛ m ma Amina. A ma Amina, ŋun lee nyɛ wa? Ka wula ka di niŋ hali ka m ma Amina ti mali chicken ka a kana ka daŋkɔɣa kani irin duɣu sabila sabila irin irin hii simsimdi kani ka di ku nyɛla nyin sɔŋlimi m-mali hali di viɛli gari ti shɛba duri. Aba. Ah. Aba. A ni tooi yɛli ma? So kpɛŋ ŋɔ nyɛla duduhigu. Duduhigu nyɛla Dagbanli ni kitchen. Mm, chicken. Ah. So di ka taali chicken. Dagban chicken bee kitchen din No, nyɛ silimiinsi professor din ŋɔ nyɛ maa mi duduhigu. ti silimiinsi maa di ba bɛ di ko ka chɛ African ones. Yɛlimaŋli. To n wumda. Duduhigu mi nyɛla duduhirigu. Kaman du shɛli ni bini duhiri. A wumya man gabira m maa. M pa malila di diba maa mali. Vari maa diba maa parila teebuli ŋɔ zuɣu. To. To kpɛŋ ŋɔ mi ti duhirila bindira paya paya kamani Dagbaŋ bindira. N ni tooi boli yuya. Kurumbuna ha. N yɛn chɛ kaman bɔha. N ni yɛn bɔhami ni bi bɔhi paai shɛŋa ka a zaŋ pahi. So a tooi niŋdi gabili kpee. Gabili. Ti niŋdi binshɛɣu kam niŋdi gabili. Oi, ka pɛtɛpɛtɛ n yɛrila nyubɛ biɛrigu. Nyubɛ biɛrigu ti niŋda. Ai! Ti niŋdi di zaaha kpɛŋ. Ka dakoli ka tɛha. Ti niŋda. Ai! Di ŋuna everybody. A yɛli maa ka n teegi. To. Yɛ n gba zahina zahina ka n diri dakoli ka tɛha. Di yuya pam ka n di lala bindirigu maa. M mi ku yɛn wurigila kawana maa a baligu ŋun zaŋ li mɔni ka shinkaafa kpula laasabu maa. A ti yɛli maa children time maa. N zahina di zahina di yuya pam ka n dili. Wow. Bula nyima maa na mi zaŋ zaŋli ka tam di yɛla ka di ti nyɛ incident shɛli Eh, ka chɛ n daa zaŋ zaŋ ka da loori ka sports daa kabi So a yina nyɛ loori a ti yɛn a daa da loori. N daa ku nyɛla ti fahi ʒiya n daa yɛn bɔhila n baa nya yɛ ŋun yɛn kpuɣi ma loori ka lee bi nyɛ loori maa na pun bɔba. Wayo. To a ti tuɣi maa dakuli ka tiɛha ŋɔ yɛltɔɣa. To um, di duhigu um, di nyɛla traditional kitchen domini um, ti pam mali N yaha la contemporary bee modern kitchen nim pam silimiinsi n yɛli ni contemporary kitchen. Eh, kɔpira Yaɣaya ka di nyɛ kamani continental dishes n bɛ di ni n yɛlila tiŋduya ŋɔ bindira dini pa ku gili Tamale zaa ha. Hali bɛ ŋma ʒiri a yi chaŋla chop bar mm. bindira pam pa bɛni ka di nyɛ bɛ duɣiri li mi ka bɛ yusiri Dagbaŋ binyɛra ʒe gbana bee a ʒe ko nyɛ vari. so n tooi tam bindirigu ka tim Ankara ni bi chaŋ ti nyɛ Ghana cream na ni ka ŋun zaŋ pa ka di. Bɛ ti yɛn paai na di miya ka o zaŋ pala a di. To ka man ni yɛri shɛli ŋɔ gba yaa, kamani ti ni yɛri ti boli shinkaafa kpula yuli, a yi lahi yɛn da shinkaafa kpula Tamale daa ŋɔ ni bee luɣili kam, ninvuɣ gaŋ gaŋ n-yuusiri Dagbaŋ shinkaafa na ni shinkaafa kpula. Hali waache gba zaa, hali ti tabili la plain rice. Ninvuɣ gaŋ gaŋ mi, hali niriba pam bi lahi mi ni kaman kpakahili nyɛla kpa dirili. Sokama pa yuusirila gaɣa ni kpama. Ninvuɣ gaŋ gaŋa n-yɛn duɣi kpaligi shinkaafa ka zaŋ kpakahili mini Dagbaŋ Kpakahili maa di shinkaafa. silimiin yuli ka din ka bɛ booni Shea rough. butter, shea butter m-bala. O ma wum ma mi la rough pomade bala maa. No, shea butter, shea butter m-bala. Amaa di nyɛla pa dirili. Ah, okay. N gba zaa ni kuli be n gba ʒiri n zoona ka n ya paɣa mali duɣira. Ka m ma mali hali bɛ daa na mi zaŋ li What about Aleji? Zaŋ chaŋ diina ni. Aleji, m mali Aleji kitchen ŋɔ ni gba. I can't believe that. M mali m mali Aleji. Ka ta Dini n taŋ koliba Di tooi bia tiŋgili ni po dama ni kana ti na nyili kpara kpari shɛli n na bi baŋ binshɛɣu din bala. So kamani ni yɛli maa duduhigu. Duduhigu nyɛla traditional kitchen ka di nia nyɛ ni di labi neegi kurumbuni ha bindiri shɛŋa yɛla. A nia ni nyɛ shɛli n bala ka a pilli ni Dagbaŋ paɣaba bee ʒiɛmani paɣaba bi kana ti nya nya a ni tooi niŋ duduhigu shɛm ka di bɛ kasi ka a duɣi bindirigu yina ka nachimbi di ka la ka paɣa Naawuni bee ka la ka n tiɛha a ni na ku daa biɛli shɛli ŋɔ maa n baŋya ni kamani traditional woman n-nyɛ a n yɛrila di dundɔŋ ni paɣa n-nyɛ a. So yɛlimaŋli ŋuna a di bɔhima ni ŋun nyɛ a mi la boo? Tɔ. N zola n yab paɣa sani kama a di dima fiila shɛli ni wumsibu ka guŋguŋ transfer. To n tiɛha n gba zaa zoobu ni n yab paɣa sani ka n yuugi gari luɣili kam n piri nim sani. N yab paɣa maa ni kuli be ŋma ʒiri n daa naan niŋ 8 years o sani. N mi daa nyɛla tibuŋ paɣa. Tibuŋ ka bɛ ku booni tibuŋ paɣa tibuŋ ka o daa yina. Di zuɣu eh, kumbuŋ polo tibuŋ ŋɔ tibuŋ kumbuŋ polo tibuŋ ŋɔ ka o bindira saha shɛli kam daa nyɛla Dagbaŋ bindira maa mi kaman ninkura maa ni bɛ ni lan yi shɛli polo na ban bi zaŋdi bahira dunia ni aha dunia ni ni neegi ka biɛhigu maa pa taɣi zuɣu m mi ni daa yi tibi o maa paɣa kpɛm yaaŋa laa maa ha saha shɛli kam lala bindira maa ka ti daa yi dira n lan pahi tiŋkpannim maa daa yi ʒiri bindira yiri kumbuŋ polo na bee kushuba polo ni zuɣu polo nim bini kana ti yim ka bɛ yɛn zani puhi jiŋli ka n ya paɣa dari binyɛra maa bi sani nimaani ka n baŋ gangaɣiri n baŋ ŋariŋ kpandi. To chɛ ka n kana n tiɛha n tuuli bɔŋɔ ka n yɛn wum ka bɛ dɔɣi bipuɣimbila tamali tiŋ puuni ka o tooi n be wumsibu shee tiŋkpaŋa ka tooi nyɛ saha n tabili ŋun wumsiri o maa ka o bɔhim bindiri shɛŋa hali man ŋun ʒiya ŋɔ n gba tabili tiŋkpaŋa amaa o ni booni binshɛŋa yuli maa n ni yɛn vihi o n baŋ binshɛɣu m-bala. Paɣa so boli nyɛ gingaɣiri ka boli nyɛ ŋariŋ kpandi wula ka di be? So gingaɣiri nyɛla n yɛn yɛlimi ya plant n nyɛli ka chɛ di pa tia ka di mali gɔhi yɛlimaŋli ŋuna m mila di vari maa bɛ ni bɔri li na ka ti duɣiri hali man maŋmaŋ na mini duɣili amaa plant maa ni bɔhi ninkura bɛ wuhi ma mi ni kaman ni di zami ni ka mali gɔhi. To pumpɔŋɔ bɛ gabiri ma mi, man maŋmaŋ nimbili na bi chaŋ ti nya li o, bɛ gabiri ma mi ni dini n-nyɛ pumpɔrim tia, ka shɛba lan yɛli ni gingaɣira ku be di kɔŋko, ni di binwala maa n-nyɛ pumpɔrim, pumpɔrim la. To vari maa ŋuna m mali li, ka shiri nya ka gɔhi shiri be di ni, amaa plant maa nimbili bi nya, bɛ mi buɣisiya ni di ku nyɛla plant. To amaa ŋarima ŋuna nimbili nyɛya ka chɛ di ku be yi ŋɔ, amaa Kamani ya yɛn ŋarima maa, ŋariŋ kpandi maa, di vam mama maa. Ŋarima maa vam mama maa, dini n-nyɛ ŋariŋ kpandi maa. Ti ni miri n-ka bɛ maani niŋdi gɔra. To bɛ yi ti duɣi li, bɛ bolindi li mi ŋariŋ kpandi. To ti mi yaa, gɔra yaa, a nya gɔra, hali a yi duɣi gingaɣiri, a ni tooi boli li gɔra. Amaa different vari maa, vari maa n-chɛ ka di boli gingaɣiri maa. Hali bɛ zaŋdi moringa pa duɣiri gɔra ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, a ni tooi zaŋ sanʒi vari. n duɣi gɔra a ni tooi lahi zaŋ ŋariŋ kpandi n duɣi gɔra a ku yɛn bolila di zaaha gɔra kamani ti mi ni shinkaafa nyɛla shinkaafa amaa ka di lee mali paya paya la shinkaafa wasi bee kama bee ti mali masiya ka mali anofila ka mali kukuri bihi shinkaafa maa paya paya amaa shinkaafa nim ku nyɛ di zaaha to a baŋ zaa to lala n nyɛ gɔra maa gba zaa to amaa n vihibu puuni bi yɛli ma ni kama sanʒi vari tuuli sanʒi vari n daa ku nyɛ gɔra Ni dini n-daa kuli nyɛ gɔra ka bɛ ti pa kpi va shɛŋa duɣibu ni. Di zuɣu ŋariŋ kpandi kuli nyɛla ŋarima va mama maa din ka bɛ mali duɣiri ŋariŋ kpandi. Ka tinsolo m be n woogami a mi zuŋɔ bindiribo ni kana maa bindiribo ka a bɔri ni a duɣi ka n shiri dihi tabili ni kamani ehe bee ti ni ku niŋdi shɛli ŋɔ maa di shili ka ti maana. So yɛn duɣila m bɔri ni ti duɣila banku. Banku maa mi ti bi yɛn zaŋ kawana niŋli ti yɛn zaŋla kaʒiɛɣu. Eh? Kaʒiɛɣu. Kaʒiɛɣu banku ka Red ti yɛn cotton. mɔni. Bee wula ka bɔni? Kaʒiɛɣu. Millet. Oh, milk. Eh, oh. Millet. Professor, professor, Wula don't yɛsa- forget. Di lurina yo. Kai. Di lurina ka kuɣa maa yo. Maa mi tin kana after maa maa to base la irin island. Laabu. Eh, man di man bi man bi base Africa. Laabu. So don che ka island man dina. So so millet maa um, ka ʒiɛɣu maa mi n-nyɛ um, Dagbambi tuuli um, yɛn yɛlila silimiinsili bela ka staple crop. Eh, Staple din crop kabira maa dira. dini n-daa beni dini n-daa nyɛ ti koko dini n-daa nyɛ ti saɣim Pɔi ni kawana. pɔi ni kawana. To niriba pam ban bi mi la, ba ku tɛhila irin Dagbambi ti bindirigu nyɛla kawana. Ti yɛ kawana daani du daa shɛm, ti yiri kɔri chi. Ni bimbo. Bi yɛlima gba yaa ni hali kawana maa n tiɛha shɛba ku be yiŋa ka di ku nyɛ bɛ ku zoomi ka bɛ nini neegi ka kawana naan yi sambani polo kpɛna ka agric nim kana ti n bi mi ya maa n bi mi a mi agric nim introduce li bee to amma maŋmaŋ research puuni kawana originate la Mexico di zuɣu di pa Africa bindirigu amaa di pala zaɣ biɛɣu point maa lee nyɛmi yaa di bi simsim ni kamaa ti dii lan tam ni kamaa ti gba zaa daa malila shɛli ti gba daa malila shɛli ka kawana maa naan kana ti paai maa. Shɛba beni pɔi ka ban ti di zim naɣa bi chaŋ ti yaɣi irin ti pɔɣini n-tonto li jɛhi jɛhi zaŋ mɔri saɣim. Yɛri ni to kamaa ni yɛri maa ma ti mali kaʒiɛɣu din ka bi boli kokoha bubu maa ka ti lan mali Silimiinsi ni boli when I said goat. Kokoha bua, eh, won't sell goat. Literal no, translation. As a professor is will not sell goat. Ka naan lan chɛ ti mali za gba zaa. To za maa ka naan lan chɛ ni shɛli daa bɛni ka di yuli booni Nara. Nara. To ni Dagbamba daa yi kɔri di gba zaa maa pumpɔŋɔ ni di bela Gurintiŋ polo ŋɔ. Ka amaa n na mi no di drink. Bɛ yi niŋ li niŋ di zaɣ zim maa niŋ ŋmambuɣibili ni ka niŋ n ku tooi mi bɛ ni niŋdi li shɛm ŋɔ a yi niŋ li ka di doli gbunni ka a kpaai niŋ ka ŋubili maa nara maa. To ka pɔi ka kawana naan ka din ka bɛ daa yi dira. Biɛhigu maa mi chaŋmi ka ti tam ni kaman Ka ʒiɛɣu gba zaa daa kuri bukaata shɛli pahila koko zuɣu n-tɛha koko zuɣu ka niriba pa kom yɛli ti Yisa. Ban naɣi dirili nimmɔhi dibu nyɛla ban mali diabetes ka dɔɣitanima yɛli ba ni bɛ na baligim kawana di mali starch dibu zuɣu ka bɛ pa labirina ka ʒiɛɣu puuni biɛla biɛla. Di zuɣu hali n-dii lahi ba ni Tamale ŋɔ gba baa shɛli beni ka bɛ kuli mɔndi di saɣim kɔhira ka di lee mali laɣiri gari kawana kawana saɣim maa laɣiri ka bɛ darili dira. To zuŋɔ ti yɛn zaŋla lala kaʒiɛɣu maa n-zaŋ mɔm banku n-teegi Dagbaŋ ni ninkura zaaha ni kamaa bɛ yɛliya ni a yi zaŋ a nuu ni bini bahi ka doli a like bini. Di mi ŋmanila ti zaŋla binshɛɣu kama bahi ka chɛ Professor m bi yɛrimi yaɣira ni kuli bɛ ŋma ʒiri yaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti zaaha mi ni biɛhigu miya Gamgam. Ka biɛhigu maa ni mi gamgam maa yaa. A ni zoona ka bɛ daa yi nyɛligiri kpakahili duɣiri kpaligi shinkaafa tira la. Kpaligi shinkaafa din ka a lee la ka di nyɛ kpaligi eh, kpakahili ka bɛ zaŋ duɣi zaŋ ta. To hali gba ti bi yɛrimi against lala company nima maa ti di boli yuya ka bɛ bu ti. Eh, okay. Eh, silimiin kpam, gaɣa ni kpam. Gaɣa ni kpam. Eh, gaɣa ni kpam. Ti bi yɛrimi against ŋa ka bɛ yɛya ni biɛhigu miya. Saha shɛli mi bɛni ninsalinima tinim n-tiri ti maŋ fitina. Ka yɛli ni fitina paati. Ka kpuɣi ʒi bɛ o. To a naa mi ni va biɛhigu ʒi ni di yɛn vaami ʒi a nini naɣ yɛn miigi a maŋa. To pumpɔŋɔ ti ni va biɛhigu ʒi diri gaɣa ni kpama maa m bi yɛn yɛri bɛmi hoo. To amaa ti zaŋla ti dini labi ka ti ku chɛ kpakahili dibu hali ka di ti paai saha shɛli ka silimiinsi bee sambani nim ban pa nyɛri bukaata ka di ŋmanila di nyɛla cosmetic industry maa puuni dini n-pa ku dominatira. Di nyɛla di nyɛla niŋgbuna ni kpam ni zabiri kpam kpakahili ka n yɛri ŋɔ. Yes. Bɛ pa mali li ʒiri niŋgbuna. Ma ti daa pun mali li ʒiri niŋgbuna di ka taali amaa ti daa ʒirimi maa ka dira. To amaa biɛhigu ni pa paai shɛm maa ya kaman a ni tooi ku yi nti bɔhi bia ka ŋun bi mi kpali kaman kpakahili dira o ku mimi ka di ʒirila zabiri mini niŋgbuna o bi mi ni di kpɛri. I can't believe what I'm sawing. Mani n-yɛla maa ka kpa gaɣa niŋ laɣiri ka ti beni fabilira. To amaa ka kpahili, ti kpakahili di ti yaanima maa daa bee ti eh ti yaanima maa ninkura daa mali bini yɛn niŋ shɛm n-zaŋ li duɣi bindirigu ka di ʒiya ka bɛ gbihi. To amaa a yi bɔhi niriba bɛ excuse Ni di gbihirimi. ni di gbihirimi ni bee ka di be a nangbani ni mina. To ti mi ni bi lɛbigi ti maŋa so bee n-kana ti lɛbigi ti. Wula ka ti yɛn niŋ ka kpakahili ka a lan zaŋ li duɣi bindirigu zali ka di bi gbihi? Ti ni hankali bi tɛhiri kpari di polo pahila ti ku guurimi doli sambani ni kpama. M mi ni yɛra maa nyɛ sambani ni kpama maa. Man pun yɛn yi dodoko nia nyam ni di labi neegi kurimbuni ha bindira, to din ka n yɛri maa. Sambani ni kpama maa mi, m bi galindi li mi hoo, to amaa di pirigili pam beni ka ti bi mi bɛ ni doori li Hali soya beans, binwala. ti wuhi ni bɛ ni zaŋ soya beans doori kpama maa yiŋɔ, man na ʒini ku nya Ka so yɛn niŋ soya beans stew baani ka lahi yihi kpam maa soya Ka lahi beans nyɛ maa kpam puuni. maa dinni. Wula ka bɛ niŋdi doori? Wula ka bɛ niŋdi li? Di shɛŋa beni industry nim ni ka bɛ zaŋdi chemicals produce li. Lala kpama ku beni. To kpa shɛŋa mi ku beni ka di nyɛla manʒa ka bɛ ku zaŋli niŋ maʒina ni maʒina ni n-ku process process li hali ka di ti bi lahi mɔhi ka be ka sima kpam laasabu maa. N pa ku ne la ka di nyɛ manʒa ka bi process process shɛm maa hoo. To ti gba zaa naan tooi zaŋ ti hankali sɔŋ tiŋa n bɔhim ti jaanima bɛ daa mali binyahari pala bɛ daa kami. Daadali ŋɔ so yɛlimi ni a yi zaŋ kpakahili tam ka chɛri kaakaaduro niŋ di ni ni ka gurisi sima n tooi N bo niŋ. n dii bi bɔri ni a yihi a shili maa zaa. N dii bi bɔri ni a yihi a shili maa zaa. Ma ti bɔri mi nia maa nyɛmiya ni niriba baŋ Ni ka bɔri bɛ shɛm labina. yaa. Yi ni bɔri shɛm yaa. A yi bɔri ni a baŋ duɣili maa di faɣa faɣa ni a yɛn zaŋ kpakahili. Ka ka doro maa bi tiri yɛlila ka a baɣali n niŋla a naa yi ka Shaka da kpɛŋ ŋɔ na yɔ. paan na yi ti ʒini ki pahi yooi taba ka o zaŋ zaŋ sɔŋ n tiɛha pɔi ka ti ti yiɣisi o ni zaŋ o ni bɛ luɣu shɛli polo ni a ni yɛn niŋ shɛm ka a mini o pahi yooi taba n zaŋ sɔŋ. Pa mali damya. So tɛha Ka ti kuli labi sɔŋ ti aleji maa kpakahili maa yɛltɔɣa maa ni maa ni. Ni bɔri shɛm yaa saha maa dii gari professor ŋɔ ŋuna di ni yiɣirimi n ku yɛra maa ka shɛli lan gulimi so pumpɔŋɔ di bɔrimi ni ti di na chɛ ti sanvaɣu maa gbɛmbu ka a zaŋ ma gili nyaŋ ŋɔ maa ka ti yɛn nya binyɛra maa n mi la kamani yɛra nachiinsi ka a ku zaŋli dihi to amaa din tooi niŋ ka di shɛŋa biɛni ka ti pa nachiinsi binyɛra a mi ti ni tooi dɔhi ka a ti wuhi ma dama di ŋmanila ti yiŋ dini maa ni ŋuni maa kani To, di ŋuna di ka ni na taali. yuuni maa furila Di ŋɔ ŋuna ti ku ka yiɣisi. bɛ ka hali duu ka di bɛ ka jaara ni to Di di ŋuna solo ti yiɣisi. eh zamaatu chɛ ka ti gili nyaŋ ŋɔ ka ti nyɛ binshɛŋa din tamya ŋɔ ka ti nyɛ nyɛla binyɛra maa di bukaata nyɛla dini n zaŋ ti n pa shɛli din yɛn chɛ ka a tooi duɣi bindirigu maa hali ti naai ka sabita bɛ di puuni n bala di zuɣu maamina To ti chaŋ. eh ti dolisi ka To. n baŋ a a a de a chicken maa viɛnyɛla dama maa mina chicken eh, maa mina to pumpɔŋ a mi man na ku ʒiya ŋɔ n tiɛha n na tooi ku baŋ binshaɣu professor chɛ ka m mali zipiligu maa pili hi naanzuu n bɔŋɔ Naanzuu n bɔŋɔ naanzuu a n gba kpaŋ n maŋa a kpaŋ a maŋ ŋuna a ka gumbɔɣu bɔŋɔ yo gumbɔɣu n bala wallahi n kpaŋ n maŋa to din niŋ shɛm maa yaa maa mi saa yi piligi mibu Vari shɛŋa zoorimi ka di nyɛ ka so n-yɛn koli ka di mi nyɛ va dira. Ʒe vari ka n yɛli maa. Sulinsi m-boli li ni wild edibles, wild edible greens. Di saha spontaneously di zoorimi ka so n-kɔri li. A mi yi bi boli zali sheela shɛɣu nti lan sheegi. So di pirigili n daa chami ka bi boli ti ma ka n deli li mahim ni yaa m preserve li zaŋ zali. Ni ti bɔri li saha shɛli kam ka di be n sani. Wow. Yɛltɔɣa pali pali ni ŋɔ. Ni ti bɔri li saha So shɛli. yiriŋ la a ni tooi bo ʒɛvari zali kamani ʒɛvari kam. Hali bira gba niriba bira be kpɛŋ ŋɔ m mali saa bira. Ka a ni tooi ku boli zaŋ zali. N diɛli li n zaŋ. N diɛli li n ti duɣili ka di lee be wula di saha di ku tooi lan be ka di A yɛn duɣili a yɛn lɔhi li mi kom ni. Ka di maligi. Ka di maligi. Di saha hali duɣili. Ka di lahi ŋmani din daa be shɛm. Zaa pasi a baŋya. Mamina chicken. Di duhigu ni bɔŋɔ. Di zuɣu kpɛŋ ŋɔ m malila bini ŋɔ atabili m bɔŋɔ banchi vari. Kunkun vari. Atabila. Shɛba booni li kunkun vari. Shɛba booni li atanashiba. So kuma ni o ni kuli boli li shɛm. Ka ŋɔ m mali saa salinvaɣu kpɛŋ ŋɔ din ka shɛba boli salinva mochoo. Mochoo? Mochoo n daa boli mi n kuli dɛli li m maha. Ka mali salinva mochoo. Dina beni aba, Silibu ŋɔ chuo na beni. To ti chama. Ti kpɛŋ ŋɔ mali saabira. Saabira m-bɔŋɔ ka n dɛli di gba zaa. I can't believe what I'm sawing. Kpɛŋ ŋɔ m mali tikari. Tikari vari. Ni dɛli ni dɛli mahim ni maa a yi kpahim a jɛli professor ni o bi diri ni o bi diri tikari. Tikari maa mi ni dɛli maa n daa jɛni kaman di vari maa paligi. A yi dɛli mahim ni a yi ti ku toli di kuli nyɛla green ka na sala di zuɣu n daa dɛli mahim ni ka di lee ku kuugi Di viɛla ma a yɛn Kpɛŋ duɣi ŋɔ ŋɔ ma ni guuyi. M mali pumpɔrintia kamani ni di yɛrila pumpɔrintia maa di vari maa m-bɔŋɔ. Pumpɔrintia? M mali li gba zaa. Saabira maa n-na bɔŋɔ yaha di daa galisimi yaha. Bɔ. Ti kpɛŋ ŋɔ m mali gbɛba. Gbɛba maa n na ʒi n-dili ŋuna. To amaa maa mi ni ku niŋdi ma m bi mi binshɛɣu kaman vihirimi ka bɔhiri ka bɛ yɛri ma n vihigu puuni Researcher. research. Di saha a niŋla researcher. N niŋla researcher. N vihigu puuni ka bɛ wuhi ma gbɛba ni nyɛ shɛli. Shɛba daa wuhi ma ka nayanim gba zaa wuhi ma ka n daa ti ka bɛ boli ti ma ka n deli li. Di zuɣu n na mali nia ni kaman n try li. To kpɛŋ ŋɔ mi di yuli ma gba Shuwaka. Shuwaka vari m-bɔŋɔ. Maamina. Ka n deli di gba A zaa. boli Shuwaka maa n ti lan ba bi paɣa so ya maamina. To kpɛŋ ŋɔ mi m mali bandoba. To hali malila banduɣirigu gba, a mi banduɣirigu maa baani. N va shɛŋa daa ti saɣimmi ka n kpuɣi li yi. Din yɔri ka yoori maa yaa, di je ni a yoli zali ka yooli ka pɔhim kpe li. Yaa di tooi saɣindi mi sometime. Di zuɣu ahaa no shuaka maa m-bala. Di saha m banduba maa saɣimmi maa. N daa malila banduba ka naan che ba eh banduba m-bɔŋɔ m banduɣirigu maa. N daa malila banduba ka naan che banduɣirigu. Di zuɣu ŋɔ mi gumbɔɣu so kamani mi li ŋɔ mi moonsi. So n nyɛ laɣinsaya. Laɣinsaya n fiili pam di bɔbu daa tima wahala pam. Laɣinsaya bɛ yɛla ni bɛ daa duɣila di mini aduwa. Ŋɔ mi buri ŋmanpirisi n tooi dirili di nyɛla tuba n be gbunni. Tuba maa ka bɛ yɛn deli. O buri n baŋ li n baŋ li n baŋ li. So di gola maa di ŋun daa dili so daa bolimi tawana ka n dili ka n preserve di ʒi maa bɛ yɛn gba zaa birili. So di gbunni nuli maa ni di din bɔŋɔ ka ŋmanpirisi bɛ yɛn niŋlimi ka wasa wasa maa amaa ka bi duɣili ka wasa wasa maa n saha ni ka chim kpam n niŋ kama bimbo gba pɛta pɛta maa bɛ ni niŋli ka wasa wasa saha shɛli la bɛ ni chim kpam maa bɛ yɛn kpaali niŋli ka di bɛ yɛn ŋmɛlimi ka wasa wasa maa zaɣ baligu maa ka bɛ kpaali niŋ kpam ni ka di kpaŋ ka bɛ naan pa niŋ yuli n gabi to n bi mi jɛma ŋɔ na ʒini dili to amaa maa mi ni ku bɔri maa ka Dagbamb konko bindirigu Northern region zaa Kaman gbansabila tiŋgbana ni bindira ti ni tooi diri bee kaman ti tudu bɔbili ŋɔ na ti ni tooi diri bindiri shɛŋa ka Dagbamb bindira konko dama a bi dili yɛŋ ka di chaŋ nimaani ka a yɛŋ bindirigu kani a yɛn yimla ti ŋubiri ba n lan paai ŋmanpirisi ka ti mini ba ku nyɛ yim yaha Dagbamb ŋmanpirisi zaɣ n lan malila taantina taantina maa ŋuna waɣa di be katiŋa Zunzun ŋubira maa, ban be ka cham maa. Din ka taali. A ŋubi, n kpɛm ti zaŋna ka ti ŋubi. A ni boli yu shɛli gabi maa zunzuli. A to ka bi biɛhigu ma zunzuya n ku nyɛba. Dagbaŋ tua ka di ni zunzun ŋubira. So yɛma ŋɔ nyɛmiya dɛdɛ ŋun daa ʒili na ti zaŋla duɣu jollof ka yɛn niŋ ya ni bi ku ŋubi jollof ŋɔ domi zunzuya ka ŋubi jollof yaa ka kabisi n kabisili bi ninni n zaŋ bahi ni ko ŋɔ paɣa puuni la so ni ŋɔ ai mina di zaŋli niŋ a nolli kpɛ ŋɔ ni di chɛ ka ŋun ti o bia bahi na mali taba ŋuna zunzun ŋubiri nyɛla ka naa ŋubi zunzuya zunzun ŋubira n deeya n deeya n deeya chiŋ chiŋ lam lam mamina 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 paso to Professor Nje n yɛ shɛ vari ni binyɛra ka bɛ ban kulikuli zim bɔŋɔ kulikuli zim n bala a di bi wuhi ma ai dɔri n bɔŋɔ gba m mali dozim N mali dozim n di yɛn tam la di n mali nili nili gba zaa n bɔŋɔ. I can't believe this. Hali n mali di em din chim ka nɛm maa ka maa ka di bɛ ka simbuli maa nidi ma di gba zaa pɔi sima din ka bi daa mali duɣuri ʒɛri. Ni pɔi ka sima ti kana Dagbaŋ ni nili maa zim maa ka bi daa mali. Nili maa mi dini n bɔŋɔ. I can't believe what I'm seeing. Din moli maa n bɔŋɔ. To kpɛŋ ŋɔ ti niya maa ni nyɛ shɛm maa ti bi mali anashaara kpama duɣuri ti bindira ti mali Sima kpabu m-bɔŋɔ, aleeji m-bɔŋɔ. N kpakahili kpalinla zaɣ kpulli, a mi yaɣa n-zaŋ li niŋ maa. M malila kpakahili. A nya ma ŋun niŋdi kpakahili campaign maa ka n tiɛhi n ka kpakahili n Dama a yɛligu maa chɛ ka a ni baŋda yuuni ŋɔ wuuni pun du di zuɣu n kula n dɔhi amaa di ni niŋ ka shɛɣu To nyama n binyɛhiri maa n ta ŋɔ saa piriwa m-bala. Saa piriwa. Saa. Shɛba booni li saa piriwa ka shɛba booni li saa kungbaŋ. Di gba zaa mi. This is my first time of N tamla n fiili li pam ka chɛ n tamla ka chɛ n daa kolimi dada n daa kolimi di daa kuli bela n yiŋ dundɔŋ ni. Wow. Di saha nyin nyɛla kitchen woman ka lahi nyɛ agriculture woman. O m bɔri ni n ku. Man ku tooi bɔri ni n labi neegi bindira ŋɔ ka bi kɔri shɛŋa. Wow. Ka chɛ din barigiri maa hɛn shee n koli. So m mali niya kɔbu pam binkɔbiri n saɣim mi n gari chɛ maa. N bɔrila pɔti tali n Ya tin tin niŋdi. To n kpa kahili m-bɔri di bi lan galisi n zaɣ kpulli n kpalinli ni yɛn n yuusiri li mi ka yi baŋ ni kaman n shiri duɣiri li n duɣiri li pam n duɣiri li pam kpa kahi maa ŋɔ bi diɛmdi di zuɣu n bi diɛmdi li shee shɛhi shee n gba nyɛla ŋun yɛn di kpa kahili kɔbu di zuɣu n bindirigu kam n bin n ʒe kpa kahi maa di ʒi kamani n warili n gbahi to koli to bee wula ka bee tama tama silimiin tali maa baya n tam ni tama ka mali maali tanchila to n bɔŋɔ ya eh aya na aleji bɔŋɔ aleji n bala eh di mɔŋɔ mi sima kpam sima kpam n bala kpa kahili mi n bɔŋɔ kpa kahili n bala di saha kpama dibaata baya kpa ʒiɛɣu n pooti Kpa ʒiɛɣu I don't know why n dii bi yuusiri li okay di ka taali so bi bɔŋɔ ya chɛ ka n kana Ŋmana maa ku yɛn baŋ shɛli, Dagban lahi ka naɣ mala, dini n-su kɔna, n ku mi ni ŋmana maa ka yɛn bɔhi, Dagban lahi mi n-ku su kɔna ŋɔ, di zaɣ bibihi n-lan bɔŋɔ yaha. Din kpalim maa zaa ha. Ka piɛbihi ŋɔ mi? Piɛbihi ŋɔ ŋɔ, a ni ti yɛn duɣi bindira saha shɛŋa bɛni ka n zaŋdi ingredients maa n-niŋdi din ni. To Dagban lahi maa ŋɔ, a ni ti yɛn serve bindira, di puuni ka ti tooi dira, zaɣ kara maa m-bɔŋɔ, zaɣ bihi maa m-bɔŋɔ. To ŋmani shɛŋa din mi tam ŋɔ zaa yoli ni ku yɛn ni kaman yɛn labimi niŋ binyahari ka ti duduhigu ni be shɛm yɛma ŋɔ niŋ ma ʒiri ka chɛ ma di sunsuuni din be du kpulli n pilli mo pilli ka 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 sɔŋli simiti ka zaŋ ŋmana zaŋ zali zali sɔŋli simiti ka chɛ ka bi ŋmɛli ka chɛ ka bi ŋmɛli zuɣa ka yɔɣili dasandi ka di kpaŋ ka ya daa daa maa na daa maa ha jiranbiisa daa yi kani so zuŋɔ gba ti gba bɛ niŋ ti bɛ ŋmɛli la ti bɛ sɔŋla carpet di yɛn chɛ ka Dagbamba baŋ ni kaman Ka saha kam ka a di yɛn zaŋ buɣim da ti kara maa na zaŋ niŋ ka n duɣi kpe doo ni ka nyo alibarisa ka nyo kpaŋ. Kaman yɛli maa biɛhigu taɣi N mi pun yɛli ni ti di zaŋ binshɛɣu kam labi. Saha shɛli beni di simti ni ti kɔpi amaa ka kɔpiri zaa ha n-dii viɛla. Di zuɣu kaman ni tam ŋmana ŋɔ, di pirigili beni ka Dagbaŋ ŋmana n-nyɛ li. To amaa di di bi kana ti fa Dagbaŋ ŋmana. Wula ka n yɛli maa? Ŋɔnim zaa ha di biɛhigu niŋ ma viɛla. N kanna gbaai m ma bini ŋɔ ka. To ŋɔ ŋuna mani m mali li shikuru. Ka ŋɔ mi? Ŋɔ bini chinchaŋa murisi m-bala. Chinchaŋa murisi m-bala. Ŋɔ mi n-nyɛ ŋmani buɣibihi ŋma ŋɔ di ŋuna. Ti zaa mi li. To saha shɛli ti ni ku duɣi bindira di puuni ka ti tooi dira Dagbaŋ ŋmana maa mini ŋmani buɣibihi maa puuni. Di viɛla. Ka ti tooi diri bindira. Ka luɣ kɔrigu beni di saha kom yɛltɔɣa bala yoo. Ko bahigu bala. Ʒe bahiga. Ko bahiga. Ʒe bahiga. Ʒe bahiga nyɛla ʒiɛri. ni kpɛri shɛli ni kobahiga nyɛla kom ni kpɛri shɛli kobahiga n bɔŋɔ aya to ninkura maa shɛba ku boona ni ʒe bahiga maa puuni zaɣ kara o ʒe bahiga ʒe bahiga nyɛla shee ʒe bahiga bɛ ka chɛ ka chɛ kobahiga to zuŋɔ maa n gba baŋya maamina tiha ti na nyɛ binshaɣu ŋɔ maa di viɛli pam bi pɔri pa kpali la ti yɛn niŋ shɛm kpɛ daŋ maa puuni a bɔri ni ti duɣi n bɔri ni pa kpɛ duɣuli maa puuni di zuɣu zamaatu tin duɣi bindirigu sokam sɔye what I'm coming to saw Sokam nyɛ ni nyɛ binshɛɣu maa ka baŋ ni kaman bindira daa beni n-tɛha ka maa mini a pɔti ni o nyɛla ŋun yɛn labi ka po taa tuu ni o nyɛla ŋun yɛn labi amendili n-yɛla n-labisili na. So amendment ka ti pahi kana maa amaa ka pink sheet nim la yɛtɔɣa ka ti yɛn yɛli ŋɔ. Di zuɣu maa mina let's get into the fire grave yɛ ti kpɛm buɣim maa puuni nti nyɛ nya. What we are going to saw. So, let's get fire grave ka ti hã gbali daanga maa puuni maa. Di zuɣu ti yɛn moli la ka ʒiɛɣu banku di mini manchɛri. Manchɛri maa ti yɛn niŋla salim vaɣa bela gabi din ni. All natural, all organic. Di zuɣu stay tuned. Tamali damya. Maamina ka ni yuli kpɛŋ ŋɔ n nyɛ kaman di ŋmanila nimdi kula n lee bala ka a bi laɣim li ka woligi nimdi mini zahim je ni di zahari zɔri maa ni yɛn damdili maa di zuɣu din nyɛ zahim maa zahim maa ka n dali di zuɣu shee n waali di konko ka naan pa zaŋli niŋ ʒɛri maa ni mana mi ka n fati ŋɔ So shee n farili n woligili di separately n woligili ka naan kpaagi laɣim taba zuɣu mana maa n ku niŋla kamani maan chɛri ka niŋ silim vaɣa biɛla n gabi ka chɛri alibarisa niŋ dinni ka lahi niŋdi kpaligu niŋda zuɣu yɛn kpaala yura yura zimbo a ti yɛn mali kuri yɔɣu yura yura zimbo biɛla niŋ dinni saha nyini niŋ nimdi nyini niŋ yura yura nyini niŋ zaham ni professor n test li ha awunya Alexander abaŋ a yini ti ku yɛn duɣuri ka ti dira so pumpɔŋɔ yaa din malila saha shɛli a ni yɛn niŋ ka naan laɣim li Mana maa ni dina kpɛm pam di bi ka n kpaali laɣim bo so ka ti so la yɛn bɔhimi ʒɛri maa ni a mi a ni tooi kali binshɛŋa a ni laɣim zaŋ niŋ bee ti maan chɛri maa bee salim bole bole n ku bala maa ku chɛ ka n boli bole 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 n bala ban ku dirila mini bole bole N bo. bee simboli ʒɛri a yi ku bɔri shɛli ban bole bole kaman so so pumpɔŋɔ bɔni bɔ ka a zaŋ niŋ ka ti yɛn Din ku tamya ŋɔ din ku nyɛla mana manchɛri salim vaɣu alibarisa kpaligu yura yura n na fatilim maa Di na fatilim maa. N sa di fa na zahim ŋɔ mi n ku niŋla zahim maa ka niŋ kamantoonsi ka niŋ spices herbal spices n marinate li silimiinsi ni marinate n niŋ ʒɛli ka chɛli zali ka di kpɛri di pu ka n naan zaŋ tam maa ka niŋ yɛlim na ka lahi niŋ alibasa niŋ ka baɣasi kamantoonsi n kpaai niŋ. I can't wait to saw to eat. The only professor in the chicken. Zaa palisi. The only professor in the chicken. Nana puŋɔ n bo to a na yɛn zaŋ n pili N yɛn zaŋ n pili. To n puŋɔ yaa a ni na pili ŋɔ ti ka n bɔhi a pili yaa ban yaa ku yuuni maa professor a mi ti ni bahi be island maa ti dii kuli tabili Africa so ni chicken rules Kitchen rules. So oh kitchen rules di duhigu yaa n to Silimiinsi. Di tooi yina. Modernization bee contemporary world. Bɛ wuhiya ni kaman a yi ʒi di duhigu ni diri bindirigu bee a yi ti diri bindirigu di malila zalikpani shɛŋa kaman a ni tooi niŋ ŋɔ a ku tooi niŋ ŋɔ. So ka bɛ yɛli ni kitchen rules, be polite. Ka ŋɔ maa? Be polite. Be polite. Di saha yi kpɛna kitchen puuni. Pansolo, paliti. Polite. Professor, polite m-bala. Pansolo, P-A. Po. Pali ti nyɛ bini ŋɔ a nya yo. Professor ti ku naagi ti bɔhimbu ŋɔ zuɣu ka paai di n wum ti be polite. Na yi kpɛna kitchen puuni nini niŋmi polite. Sit up straight di bi simsi ni a ʒiya ka guri a maŋa bee ka a zaŋ a maŋ jɛli. Ka saai Say please, say please, thank you. A yi bɔri binshɛɣu nyin yɛli n so please do this for me. Dimsiri o niŋ mi ŋɔ o yi kpuɣi taai na ka a yɛl o m paɣiya thank you maa m-bala. Help the, help the cook kamani ni dihiri o ni di simsi ni a sɔŋ ma. Lala ka bɛ yɛra mi. So ka a bahigi a maŋ ʒiya ni bindirigu maa na. Nahigi ʒiya dɔndira. Nahigi ʒiya. Ni give every food a trial. Bindirigu kama a yi kpɛna ka di be di duhigu ni nyini n-lammi li nya. Lambu. Okay, Lambu. Help clear the table. Ti di o naagi bindira maa ni kparim kparim maa bee ti n-di n-naai din kparim kparim maa. Ka fo ti Ka a sɔŋ ka ti kahili. Ni use your inside voice. Di bi simsi ni a be di duhigu puuni ka yɛri ka a yee yɛrina. And use, use your inside voice maa ka a yɛri. Sa ka a yɛra a lɔŋ ni. Ni good manners always di saha. Ma di ŋuna. To mana Chicken kitchen rules. Constitution, rules. Kitchen rules. Mana maa fa tim maa. To di viɛla the okro is stumbling, eh? It's stumbling. To pumpɔŋɔ yɛn suula di yuli maa zahim maa ka chɛ din tamya buɣim di tamya yuugi. Okay, please, to say English small. People who don't understand the Dagbani local language. Din suhu na ku yiɣisirimi gba We is cooking the chicken room. Look at it. Yɛn ŋmaligimi kpuɣi n duɣu ŋɔ tam. Okay. Sorry. Okay. He added the spicing and then the cockroach. Cockroach bo mana ma. Cockroach ko ba. And tomatoes. The pelgs. You know pelgs? The dewa pelgs and everybody. And we have some tomatoes in the meat inside of the vocabulary pot. You understand? I think the professor is in the hurry to consumer behavior of Mamina chicken food. Mamina, but do you invite Kwere Kwere people to join the table? Kwere Kwere people? Like you? Like Kama professor. Atawa. Yeah, like my types. Kwere Kwere kama like your size? Yes. Kama like your type? No, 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 no. But Kama tungu nanda ma. Tina ga. Akwai lahar mama kan vale vale. Tina akwai lahar mama kan vale vale. I don't agree. Kace bin yana help the cook ma baka kun mali zale yalan ma. An kun mali ma she zai dirin yadda ne. Ka ba na banzirga nan ka aji karin yabo zo. Akwai Okay, lahar ma. you are driving the I'm driving the mole. The okay. So in English, is it the proper meaning of you, are you driving? This is kneading. We are kneading. I'm kneading the dough. Knead. So dough mbala. Dough. Some people will say stirring, but it's actually kneading. Kneading. Yeah. As a professor, I should know. Yeah. I know. I share that. So do you know? Yeah. Are you sure you know? Oh, why don't you? Why don't you? I don't trust this. Let me see. It's very hot. Chicky, chicky, chicky. I cannot wait to. I cannot wait to eat Mamina cooking. Are you sure? No, no. Okay, give me the traditional fan, eh? fumbled it. Oh my brother, let me help you. Di wuɣuri. Tin bu tin zuri ʒe shɛli maa ti boli li oilless okra soup. Oh, I know, I know. Aya ya. Oh, to. Bi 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 yɛlima mi yaa. Ni ni ka okro nyɛ ni okra nyɛli. So di so ka bi tiɛni n slang okra. Okra. So hali a yi lihi dictionary ni a bɛ nya ka okro bɛ shɛli polo okra nyɛ di spelling. Ma dictionary hali So ŋɔ maa oilless maa yaa. Ti bi niŋ kpam ti bi chim kpam. Aha kpam ka di ni ha to laa ka oilless di ka kpam. Kamani yili shɛli ka a nya ka bi niŋ ka gbaai duɣi kpam maa. Kamani yaa popular duɣibu nyɛmi yaa ti yi yɛn chimla kpam ka fari mana maa n kpaai niŋ kpam maa ni. Taŋa ti ni duri shɛm ŋɔ maa kpam ka di ni a nya n waɣila zahim maa to di kom maa ka n pun yɛn kpaai gabi ti ni fari maan chɛri ŋɔ maa ni maa ni ka kpaali gabi ka di saligi ka di saligi li. Naa zaŋ ti nyɛ viɛli paai di naabu saha. Zamaatu n tiɛha maa ni ʒi kpɛŋ ŋɔ fiiliri heaven shɛli maa. Din suru n bɔrila chɛriga bee durigu. Sɔŋ nyɛ maa. Maa vuɣi maa o. N kurigi maa. Ti buɣi yɛn kpaala ti ʒe kom maa mini zahim maa. So n zaŋ dolisi n zaŋ dolisi ka n dee ka yɛn zaŋ sali. Ko Dagbaŋ nima saha shɛli bɛni. Next a yɛrimi ka wuhira. Di ku bahi vɔri. Dagbaŋ nima even though professor nyɛmi. Di ku bahi Amaa vɔri. Dagbaŋ nima gba n tryiri my best. Naabu. To zahima ni di je binshɛɣu maa dini yɛn niŋ maa di bimi yaɣa. Bo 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 bo. Bimi yaɣa. Waja. A yi ku nya ŋ-ŋɔ maa ka so yɛn yɛli Naawuni na chɛli ti niŋ dunia ŋɔ, ti bɔri alizanda, amaa ti bi bɔri yom ni ti kpe li. Ti bi bɔri, dama a ku tooi chaŋ ti doya ka shɛba ban na be n-wari enjoyment. Zuɣu Naawuni na ku chɛli ti zaa baɣili ka chɛ ka ti kurigi hali n-ti kurigi. You know, help the cook. So I'm help the cook. This is Kajak Bank, right? So n kana a bi niŋ irin banchi moli n gabi. One days. Aw ya Dagbamba be Africa or Northern Ghana. This is red millet in the bank. No cassava molly to add it to the addition. It's only this. If I may ask, can you use only maize molly to cook banku to look better than better than better? It's catchy. It's now Mbɔ na nya kpa maa di ŋuhibu ka n ŋuhiri maa. Ni ko yaa bɛ n di maa din zabiri n bala. I cannot eat this. Di niŋsim ka a niŋda ŋɔ. Piɛli n ku maŋ n ku maŋ niŋ buɣim maa shɛm. Ah, I think everybody can see that Professor Inje is cooking. Ui, umana pap. Tahira bin sabila n pa Ka tahira. ti deega. Ni kama deema ka che ti bin maa bin saba tahira. Wow. Bo bo bo. Aba ŋɔ maa ka a di ŋuhiri ŋɔ di na bi kpaŋ gba di na bi gbaagi. Local comeback ŋɔ maa maa mi mila din ka a pa duɣira. Aba n mi dankɔɣa gba. Wow. Dankɔɣa maa ka n gba bɔhim dini che ka bini maa dambu ŋmanila di Ai, yɛn bɔhim professor. Ma ya ŋɔ yaa, Ai. mani n na mi mɔri saɣim amaa yɛltɔɣa yinga n daa niŋ di daa bi tooi di. Di daa niŋla mistake m bi tooi tooi saɣi do kunkɔɣili maa. Oyoyi. So ka daa kuli n daa kuli toola kawana ni kunkunti zim na n ti paai. Ai, n dam mani n damda maa mi ni ti niŋ ŋɔ maa n yaa yaa n gbali maa ka buɣim maa dira naan zuɣu doli n biɛhi ŋɔ maa kpɛri A ku baŋ. Ka n yɛn dam Bini ŋɔ maa bi tooi tiri ma. N yɛn dam n ku tooi dam naɣila dee. Tiri ma chance. N yɛn dam n ku tooi dam naɣila n chɛ ka n nanda. Man ti chɛla ka daa nyuhili. N ba n daa puhi yiŋ na ka ka bɔha ni ka niŋ bi bolo mee maa n gɔri ku mɔni ka niŋ ʒɛri vi. Ba ni zaŋ nuu tib saɣi ni yɛli ba yɛli kum bi mali ma. Ba ŋɔ ni waɣa o ŋmaali ka baŋ ni saɣi kpiɔŋ ka mɔni maa o daa bo fiɛ wa ni dee ni miri na. Na ku tooi yɛl o lala. Dahi dahi daa bɛ din dali maa nyaŋa ka bɛ ti kana ti pa ma zim dahi yiŋga ka n daa yɛli ma n bɛ mi na to n bɛ maa to a kula ka n mɔni maa ma ku tooi mɔni man jɛli n baŋ saɣi mɔni ashee firewood maa n kpɛri ma. Gari di mini banchi mɔni maa what is special about ka ʒiɛɣu? Zim maa n bali yaɣi Wow. because yeah. Ti malila moli ka naan chɛ zim shɛli beni kamani daa lɔhila ŋɔ maa yaa n lɔhi chi maa n neegi biɛɣu ka ti chaŋ ti nɛm li n kana ti dali n bi fiɛbili hoo n kana ti dali ka labi chaŋ ti nɛm li di saha di balimi to lala dini maa mi yi lɔhili ka chaŋ ti nɛm li maa tuuli maa moli n na ku nyɛli amaa a ni pa dali ka lahi labi nɛm li ŋɔ maa di saha moli zim n pa bala di saha saha shɛli kamani a ni bɔri ni a moni banku a yɛn toola lala zim maa n ŋɔrili mini sa tooli ni ŋɔrili n sa jɛhilimi Din bali yaɣa maa ni lahi niŋ banchi moli niŋ din ni. N ti ʒiya ni ti vom suhu kpɛri puni ŋmaara. To kamani ku a ku lihiri ŋɔ di pun ku balimi. Yeah. Din chɛ ka n sabila niŋ banchi moli. To amaa niriba hali a yɛn kunkuni ti n naan tooi. Wow. You see, like what he's trying to tell we is you can do the this one when you going to to grand drive it in the machine inside. You come and upper sign it. You put it and the sun will knock it to dry. So after upper signing, you go back to the grand machine. And now, not only to think, not only to hear, not only to saw it, but to do the consumption of the ability of the red millet bank. this is a professor. This is the meaning of professionalism. Yes. Professor, you are the professor in the chicken, eh? And I'm in the professor in the Ghanaian language. La. Yes. Wow! See that is. You see, the the our grand grand great great grandfather grandmothers who die rot dry gone. this is the where they were eating. Now you want American silver, you want Symington four hands or two hands. No how you go. Those ones, man. Those ones, you know. And today, I'm going to eat in the land. This is la. We, in English, we call it la. Dagban And Dagbani, we call it Dagban la. And this is this one we call it men. Many. In English, we call it many. But in local language, we call it money. No problem. Hey, yeah. Eyes closed, but I can I saw. Eyes closed, what I can I saw. Eyes closed. Hey. OMG, OMG, OMG. Money polo, OMG, money polo, OMG, money polo, OMG. Hey. Bo zahim shee. Na jɛni n deegi n bihi. Ni di yɛri zahim maa di bahi wurim. Laabo. An dira nyin mira, n niŋla naanzu muna niŋ dinni. Di kpaa puli ni din laɣim taba. Aw mi. Di kpaa puli ni din laɣim taba. N niŋla naanzu muna ni. Zaŋ ka ti taai ku paɣa. A bi lɛbi wura ni tim n doli. N jɛni n deegi n bihi ka di ʒiya ni n na bɛ paɣa ni. Ti dima. Ti dima. Ti dima. Anaya. Anaya. Man valiya na. Anaya. Anaya. What can I saw? One, two. Professor in the eating. You see, ni chɛ kaman bɔri dunia baya. A yi ku be dunia zuɣu. Oi! First time to eat millet bank. You see, you know why I like your cook? Tell me. Never but I can see it's delicious. Magic. Nima, duku kpaŋ mi. Maji ka di ni so a yi di, di nyɛla a naŋgban mili la maji chɛsi. Nyin baŋ ni di be mɛsa. A yi ŋɔ din galisi a zuɣu jambɔŋ. So Mana maa ni di sala naan. Paɣa so n waya. Di sala maa. N waya. So boli chɛ ka maybe a ni niŋ shɛm maa ka a ni tooi yihili polo ni maybe some special dabisi shɛli. Ka lala dabisi maa ku nyɛla din dama a yɛn duɣiri li ka wundaba kanna. Nti. Aw mi ninkpara maa n chɛ ka n bi doli. Nyɛma. Gabiɛla ka di, ana gabiɛla ka di. Man di na na ka ti di a dini maa. Pan solo. Taɣa luɣi shɛli polo. Over here we don't joke. Ŋun di Naawuni dim o kpee dini. Wai. A ŋun di Naawuni dim o kpee dini. Nyɛla yin kpaa niŋ ma binni. Bo. A zaŋ paai ŋa. Bi yɛn na bi taɣi bindirigu ka a nyimsira. Maa ʒimi. A ba shiri yɛn tim mi. A ʒi diɛma. Nyini n ʒi diɛma, a ni pun yɛn kuhi maa. A di ko n diɛm ma. A ni pun yɛn kuhi maa di gbunni. A ti bɔri ni a tim ŋɔ. N ŋɔya. Yɛ n ŋɔya. Ban solo. Yɛli Naawuni zuɣu. Chi ka ʒiɛɣu ko n-kɔŋko ŋɔ maa binshɛɣu bi shiri bi gari. A bi ʒimi ka n duɣili. Kaman kaman maybe n na tooi ti yɛn kahim n nimbihi ka a ŋma niŋ karim boli gabiri ni Ko lahi mali tim. Dara. A ku lahi mali tim. Ka di nyɛla limi zaŋli niŋ maa bee ka n yaa nimdi ŋubi di ŋa nimdi bɛni m-bo bee wula gba. Amaa ka sama lo. Ka a niŋ zahim paai gba. Ka n chɛ laa zali ban kpalim. A bi bahi mɔri ka dira di nyaɣi hoo. Ŋmari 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 ŋmari. Ai, n pili pa paliya, masha Allah, alhamdulillah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ma kpɛ nyɛ bia ŋɔ ti kpɛ. A yɛli binshɛɣu din yɛn niŋ ka ti daŋ kpɛ o, Naawuni ŋun tirili tooni ha. O tirili ŋun ni chɛ ka ti baŋ ni o tirili. Yaɣasim dib din ni bɛni, ami. Ami. Ai, ka gba n yaari. Ka tiŋgbani ka a zuri nya. O ah! Ai, ka nyɛ bɔ zuɣu. A bi yɛba naan yi niŋ yaa maa bini. Di chaŋ. Eh. Tiɛ maa yuli maa, a ʒɛri maa chɛ kaman ta maa yuli. Amina. Ai, mani. Amina. Mani. So yi bɔri ni o kana bee a mini o pɔha yooi taba ka a wuhi o so shɛŋa o ni yɛn doli n-gbahi tooi duɣiri kaman a ni tum lahiʒibisi tuun shɛli ŋɔ maa. N tɛha m bɔri ni kaman dahi shɛli a yɛn niŋ a chɛkɛ ma ti shee gbahi a tinzun chɛli ka nyin nya Dagbaŋ paɣa yɛn niŋ a chɛkɛ wula n-nyɛ li. Dama ni daa ni yɛn ŋubili fiili n daa ti chaŋla Sunyani ka dali a Dagbaŋ kpamba ni daa yɛri maa di daa niŋ a veela bini kpɛma yɛri daa kpɛma nyaɣim. So n dina bɔhira di so yi bɔri ni o kana ka a mi pɔhi ti yooi taba maybe ka a sɔŋ o ka o gba tooi duɣiri kamani a ni duɣiri shɛm ŋɔ maa wula ka so beni bee bee a nyin ku niŋ lala bini shikuru for life. So yeah, m malila duduhigu experience. Duduhigu experience maa di nyɛmi ka cooking class n-nyɛli o ka shikuru n-nyɛli o. So maa yɛn kamina ka mi na piligi bindirigu maa duɣibu hali n-ti naagi. Maa mi bindirigu bɔhimbu mi n-nyɛ maa a yi ku tabili so hali ka o bi yɛla kpuɣi ŋɔ niŋ ŋɔ ni kpuɣi ŋɔ niŋ ŋɔ ni ka a ku lihiri ka o niŋdi a yɛn baŋ maa naɣila a bi tabili o mi daba ayi. To hali din dahi yɛŋa gba a ni ti ku ʒiya n-kpahimmi so ka o duɣi bindirigu hali ti naagi ka a gba zaa ni tooi chaŋ ti niŋ li. Dini n-nyɛ experience maa. Di saha m bɛn ʒiya ka wahi yaa niŋ ŋ-ŋɔ. Ka di ŋmanila class laasabu ka lala n-nyɛ li. So Dodogo Express a yɛn kamina ka m mi na ku piligi bindirigu maa duɣibu from gbunni hali. Kamani ti ni gbɛmdi salinvɔɣu la shɛm la. Di saha yi mali kpahimbu, ti yɛla yaa moni m-baŋ kum a naan tooi moli li, ka naɣila di kala kpahimbu bee a nuu m-be lɛbira. Okay, very well. So ŋun kam bɔri ni o duɣila bindirigu balibu kam ka di nyɛla Dagbaŋ ŋɔ bindirigu n-nyɛ li, ka o bɔri lala experience maa, lala niriba maa ni tooi reach ti out on Facebook. Ni Instagram. Ti namba nim ku bela pages maa zuɣu. Di nyɛla Duduhugu Show. Facebook di nyɛla Duduhugu Show. Instagram ka di nyɛ Duduhugu Experience. So amaa ti tangali mihi gba zaa lan nyɛla 0244 eh sorry 024 620 77 Di pa sikirim maa zuɣu. 38 024 620 7738 ka lala niriba maa kana ka ti duɣi together. But then at a rate though ka free n nyɛli di pala yoli because a yɛn kana maa yɛn zaŋla n saha n use studio ŋɔ ka chɛ yɛn clean li mi n zaŋ pa shɛli n zuɣu puri n baŋsim ka chɛ ai ai di mili a naan ku kana astagfirullah shɛli n taali ai ai di mili a naan ku kana di zuɣu dini maa zaaha di kanimi na at a charge di malila yɔri So ni yɛn bɔhi shɛm ka free n nyɛli. Paɣa so malila bɔhigu ni n bɔhi. Aside a ni niŋdi lala kamani so yɛn kana ka a niŋ ŋɔ maa, a mi a lahi bɔri tabiri shɛli ni kaman pa shɛli So tooi taba ka a laa bini ŋɔ maa ka di niŋ bayana ka di wuligi gili ka sokam nya bee kamani a bɔri taba bee nyin kuli duɣirimi ni niriba baŋ ni a mi duɣibu? To m bɔri ni di kana TV zuɣu. So yɛma ŋɔ m bɔri sponsorship n ti da airtime TV zuɣu m pirigi episode shoot kamani ma ti niŋ ŋɔ alizama ka ti niŋ maa di kuli ti wuhila ti bindirigu maa duɣibu. Amaa din ti nyɛ program maa maŋmaŋ ŋuna ti ku yɛn pirigimi ka bɛ ku nya ti ni ku pirigi shɛm halli n-ti duɣi ʒɛri maa naai ti ni ku pirigi shɛm halli n-ti mɔni banki maa naai. Di saha ka a yi ʒiya a yɛn ka lihira ka a zaa ni tooi m paɣisi ka niŋ lala bindirigu ŋɔ maa. Di zuɣu ti bɔri ni ti kana TV zuɣu ti mini bi nya sponsorship ti ku tooi kana. Di zuɣu saŋsim ŋuna tabili ŋuna m bɔri li Naawuni yiko ni. N tɛha o yɛltɔɣa maa zaa kuli nyɛla simple. Di ban mali daabiligu, a kɔhirila kpalansi, a kɔhirila kafuna, irin nyin nyɛ ŋmahiri n-nya ka a bɔri ni niriba baŋ a yɛla bee nyin ŋuna motonim ka a kɔhira m bee m-boli kɔmpini shɛli yuli irin a gba hali baa nyaaŋa gba nyin ku lan a gba ku bɔri ni a ku mi o yɛn tabimi sɔŋ a ka a bini maa ka di wuligi ti ti mabia m-bala ka tin shee niri n-nyɛ o ka o mali lala baŋsim ŋɔ maa zaaha. Di polo bi chaŋ shikuru, shikuru ka o chaŋ m-bɔhim lala binyɛra maa zaaha ka naan che o ni tabili o yaɣi paɣa sani n-zaŋ m-bɔhim binshɛɣu ka zaŋ li na nti zaŋ pahi karachi tali maa ni n-duɣi duɣiri shɛli o ni duɣi maa ka che n ku ŋma ʒiri n ku ŋma ʒiri n di bi zaɣi ka saha kam bini ŋɔ maa a yi ti nyɛla yuuni li ka lala saha maa ka nyaɣa shɛli din ku yɛn kpɛri maa ni yuuni maa ka ku nyɛla ni ku diri ka shɛli kpɛri maa din di yɛn kpɛri maa so Paɣa solo yɛ ka so yi bɔra yaɣa o yɛn bo n-nya dama Tamale zooya. Ti m bela Chuaɣu, Chuaɣu Hill Top. Hill Top. Zaŋ chaŋ Gbaliŋgɔŋ polo. Gbaliŋgɔŋ, a yi ku paai na Chegu um, Zen Fuel Station din be um, along Tripoli Road maa. A yi ŋmaligi roundabout maa ni n kana chaŋla Tripoli. Zen Fuel Station maa, a yi ku baai yaɣili Amin Scientific Herbal Clinic di junction maa community maa ka m be. Di saha Chegu m-bala. A yi ku ŋmaligi kpɛna, bɛ ni Nur Islam mini li bi waɣa ni taba. Yeah. To hali bindira maa gba zaa gba n daa pilila mi kɔhibu bo ba ka lihira ni design studio ŋɔ for TV program maa ka di nyaŋ ma amaa m mali nia ni n kɔhi bindira maa di zuɣu di niŋ daba ayi n teekirila orders. Wow. Ka di yi nyɛla kaman a yi malila program, event, ka bɔri ni ŋun yɛn duɣi Dagbaŋ bindira pam ti a in large quantity ka a zaŋ serve a niriba, a ni tooi contact ti. Di mi lan nyɛla a malila occasion kaman workshop, yi bɔri ni yi try traditional meals, yi gba zaa ni tooi lan contact ti. Di nyaaŋa, Ku yɛli ma man ŋɔ maa n-na mooi ma nini. di Ku yɛli nyaaŋa ma, a yi bɛ lan wumda. malila tourist, ti niŋdila tourism experience gba zaa. Tourist kam ŋun kpɛna Dagbaŋ, ti a bɔri shɛli polo ni a zaŋ o chaŋ ka o ti test Dagbaŋ bindirigu. M mi ni bindira be pala zuɣu, amaa ka palli maa zuɣu ti yɛn ʒi n-dili. A yi zaŋ o na kpɛŋ ŋɔ, o yɛn dirimi maa ka bɔhindi pahira because ti hold conversation, ti ni di alizama ka o bɔhiri questions ka a answera ka neeri o nini zaŋ kpari bindira pam. Amaa palli zuɣu yi da bindirigu yi bi yɛn nya lala experience maa. So tourist kam ŋun kpɛna Dagbaŋ, whether local bee foreign tourist, Ankara ni di nyɛ o, Kumaha ni di nyɛ o, Zino n-nyɛ o zaŋ ti ti bindira, di zuɣu tinim ni tooi wuhi o din nyɛ binshɛŋa. O mi lan yila sambani polo lan kpɛna Dagbaŋ. Yi bɔri ni kaman yi ti o lala Dagbaŋ bindirigu experience ŋɔ maa, yi ni tooi zaŋ o kana di dubu studio puuni. Dundoli maa kuli yoomi ti so kaman o kana ti have the experience. Di zuɣu ti di ti bindirigu maa naagi pumpɔŋɔ ti yɛn kolimi ka vaagi ka chɛ professor naŋgbani ni pali shɛm maa di bi mini o bɔri o bɔri chɛbisibu. Until next time yaha. Nyin bee vuhim ni o bɔŋ kum ni diri bindiri shee ka je ni bini ŋɔ ŋmaa ŋɔ. A gbahi a nyɛ ninvuɣ so kam ni o pun boli namba nim maa. O yɛli nyɛ shee kam. Ni breaking news. Ti yɛn gba dabisili. Kum tilaŋ gbaai.